La relacion entre umans e abelha es fòrça anciana. Lo mèu de la Narbonesa èra presat. Uèi, los consomators recèrcan de produches autentics e de qualitat. Per conéisser melhor aquela produccion, vos convidam de seguir lo trabalh de l'abelhaire e la vida de las abelhas per una sason tot de long de l'annada. En genièr, fa freg, las abilhas demoran dins lo brusc, an de provisions de mèu per esperar fins a la prima. La reina a quitat de pondre. Fa encara freg, mas los jorns començan de s'alargar. Los ametlièrs son florits e lo bois dona de pollèn. Sèm aquí dins l'apièr de Patrick Lapierre a Forcas e sèm al mes de febrièr e una jornada particularament bèla. Uèi anem veire un pauc los bruscs e anem agachar las abilhas e veire se la reina a représ sa ponta. Cal saupre que dès que lo jorn comença de s'alargar, la reina comença de tornar pondre per far des abelhas nòvas. Pauc a cha pauc, lo covum, lo covum qu'es los uòus, las larvas e los pichòts, lo covum va s'agrandir un pauc cada jorn. Donc anem far un pauc de fum dins lo brusc. Bon, lo cadre es claufit de pollèn. Aicí qualques cellulas de mascle. Aicí un polit cadre de covum. Bon, se vei pas la maire aicí. Si, je la vois. Elle est là. Ah, vau, vau, vau. Attends, je vais essayer de... Es aquí. Donc, la maire es aquí. Vesèm que a un abdomèn que es dos còps mai long que la de las abilhas, eh? Aquí. Oui, je la vois, elle est au centre de l'image. Ara, la natura se revelha. Dins lo mitan del jorn, lo solelh caufa e las abelhas sòrton per anar quèrre d'aiga, de pollèn e de còps de nectar sus lo romanin, las flors de pissaulièr o la de lausietin. Dins lo brusc, i a de trabalh. Cal netejar, noirir lo covum, bastir de rais nòus e tanben aparar lo brusc. Las abelhas, las mas vièlhas, son las mai agressivas. Son elas qu'aparan lo brusc. Ara, las joinas abelhas naisson. Son de mai en mai nombrosas. La reina aumenta regularament sa ponta per que la populacion sièga al mai naut quora i aurà un molon de recòrdas de far. Bon, es un polit cadre de covum, es una maire joina. Pensi qu'es un eissam qu'ai fach l'an passat, donc es una maire que a un an. Aquí es un cadre. Aicí vesèm un cadre que es cofle de mèu e per lo ben gardar, las abilhas an fach un pichòt cabucèl, o una cabucèla, puslèu, amé de cera, que se ditz l'opercule. La prima es aquí. Ah, lo polit mes de mai. I a de flors qu'espelisson d'en pertot e un fum de trabalh de far dins lo brusc. Las abelhas son fòrça nombrosas. Las butinejairas quitan pas d'anar e venir. Serà benlèu lo moment de far un eissam. L'eissamatge es lo biais per una colonia de se reprodusir. Es quicòm de natural. Quora i a un eissematge, la reina daissa lo brusc e se'n va al mèl mitan de la populacion. L'eissam se pausa sus una branca pròcha del brusc. D'aquí, las abelhas van cercar un luòc agradiu, un trauc dins un arbre o un canton de fenèstra darrièr un contravent. Dins la plana, la calor es aquí e i a pas pus de flors. Dins la garriga, la secaressa ven. Per d'unes abelhaires, es lo moment de far la transumença en montanha, ont i a encara de flors. A fin de julhet, se pòt far la recòrda. L'abelhaire pren lo mèu dins las nausas, mas ne'n laissa per las abelhas. Per recordar, cal que los raisses siagan operculats, si de non pòu fermentar. Aquí, dins aquel cadre, i a almens 3 o 4 quilòs de mèu. Es un mèu de castanhièr, qu'es un mèu un pauc de la color castanh, tant coma los castanhièrs, las castanhas, e qu'es un mèu un pauc fòrt. Alors, n'i a tanben que utilizan pas aquela èrsa, pichòta èrsa, mas puslèu un cotèl, un cotèl per aquí. Ieu pensi que es un pauc mai dificil. Cal tirar lo mèu amb una centrifugadora, puèi laissar pausar quauques jorns, perque es estat un pauc emulsionat dins la centrifugadora. Se ditz que lo laissam madurar. E vaquí los cadres que son vuègs. Ara lo mèu es madurat, se pòt botar en pòt. Dempuèi las pluèjas, qualques flors an tornat florir, coma l'èura o l'arbós. Las abelhas n'aprofièchan per completar las provisions. Mas un enemic ven desturbar las pauras abelhas, lo forselon asiatic. Agachatz com es marrit! Ara es temps per l'abelhaire d'entreténer los rusques. Cal fargar de cadres novèls amb de placas de cera pura. La sason s'acaba. Las fèstas de Nadal se sarran. Se pòdon alestir amb lo mèu de pan especiat. Regalatz-vos, gormandàs!